for our kai. Pipis ka pai. We'll have a Māori hangi tonight. We'll have puha with our fork, waipiro while we talk. We'll have a Māori hangi tonight. So get the stones red and hot, put more puha in the pot, and we'll have a Māori hangi tonight. Watch the haka by the boys, wahine and the boys. Kia ora e te whānau, nau mai haere mai ki roto ki tōku kihini, ko Raniera ahau. I tēnei wā, kei te tonu au ngā hāngi mō tōku whānau. Kua hoko au ngā momo kai, anei, ētahi miti poaka, ētahi heihei miti, ētahi kumara, he aniana, he paukena, ētahi riwai, he kapiti, he paraoa. Nō reira whānau, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Greetings whānau, uh, Rani here. So today I'm going to be cooking a hangi for the whānau. Uh, bought some uh, different types of uh, kai for the hangi. Uh, nō reira, when it's all done, Yeah. I'll put up another video. Yep. Amaya, you want to say something? I was looking at the tissue. Okay. Tēnā tātou i te whānau. He karakia tēnei. He mihi hoki ki ngā momo kai e horohia mai nei. Nau mai e ngā hoa o te wao, o te nākina, o te wai tai, o te wai Māori. Nā Tāne nā Tangaroa, nā Rongo, nā Maru. Ko Ranginui e tū i ō nei, ko Papatūānuku e takato ake nei. Kia tuturu whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tae e ki e. He waiata kinaki. Haumia, tiketike, te atua pai o ngā kai e. Nana te kai e tipu ana, he kai pai mā tāua. Haumia, tiketike, kei hea rā te kai? Kimi, kimi, kimihia, rapu atu, rapu mai. Haumia, tiketike, kei hea ra te kai e. Horohorohia mai kei te hiakai au e. Haumia, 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 tiketike, tiketike. Nō reira whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tonight. Yes, we will. We'll